Ka pianthak Jesu Khazih Honpa Topa ka sanna kipanin ah nisim a ka thungetna, ka ki-apna pen Pasian a ding le ka mipih Zomi ta dingin ah na khat teitei ka sep zawh nang cih hi. Nidang ciangin ah hih video a en kha Zomi khempeuh in ah ka nuntakna man neihsak nuam ka hih manin ah Pasian a ding le ka mipih Zomi ta dingin ah ka nungta ding hi ci-in ah i ki-ap dingin ah khatvei hong hanthawn nuam pha ing. Zomite mailamah kipumkhat takpi in ah a bucing khantohna nei in ah leitunga minam khangto a kicite tawh liangko kikima kalsuan thei dingin ah Topan mailamah zong kalsuanpih ta hen. I minam sungah minam itna revival khanlawhna pi khat piang hi ci-in ah um ing. Topa minthang ta hen. Tua in ah tu sun in ah Sia Pau Kha in ah upna kamciam, gam le minam a nasep nading upna kamciam bawlsak ciangin ah a bah lai uh bilbah a suahkhia khawng, a bulh lai uh nai hong sutkhia khawng i muh ciangin ah i lungsim hong sukha mahmah hi. Minam a it vive hi-in zong a sem nuam vive hi napi in ah a beisa ah i panzia ding, i kimakaihzia ding gelkha lo i hih manin ah tua bangah kiom kha hi a, tua kipanin ah mailamah i minam a dingin ah pang nuam tek i hihna kilang mahmah i hih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Ka pianthak Jesu Khazih Honpa Topa ka sanna kipanin ah nisim a ka thungetna, ka ki-apna pen Pasian a ding le ka mipih Zomi ta dingin ah na khat teitei ka sep zawh nang cih hi. Tua ahih manin ah mailamah i vekpi in ah hih i minam itna, i minam a dingah i sepnopnate tua i khawmpi tawh beisak lo in ah i ni tun ciangin zong phawk tawntung a i sep theih bangin ah ei mimal mahmah lam khat teitei in ah i minam le i gam a dingin ah i sep theih bangbang nisimin bang om hiam cih ngaihsun pah, ki-ap pah, thu ngen pah in ah i sep ding hanthawn nuam ing. Nidang in ah i mipih mah i veng a, zingan nitak an ding nek ding haksa sa en an khing kham sim a om napi don lo kha i hih leh zing ciang a kipanin ah i veng a i mipih Zomi zingan nitak an ding haksa a sa khat zong huh lehang minam itna, i mipihte itna, i gam i lei itna mah zong hi pah ding ahih manin ah nisimin tunin Topa ding bang ka sem thei ding hiam cih i ki-ap kawmin ah Zogam le Zomi khat a dingin ah bang ka sem thei ding hiam cih tawh zong i zingsang ki-ap a i thawh ding a kuamah peuh hong vaikhak nuam ing. Mihing nuntakna i manphatna pen kei bang nam nih bek tawh a teh hi. Tua in bang hiam cih leh Pasian a dingin bangzah sem zo, a masa penpen. A nihna ah midang ta dingin ah na bangzah sem zo. Tua tawh mihing khat i nuntakna i manphatna kiteh hi ci-in ah ken a ngaihsun hi. Ei a dingah nuntak lel bel i thupi a i thupi kei zongin ah a nungta tek hi hang. Ahi zongin ah nuntakna man nei taktak i cih pen Pasian a ding le midang khat, i mipih khat, i unau khat, i veiphung khat, i minam i gam a dingah i nuntak le tua in ah nuntakna a man nei hi pan ahih manin ah tuni tak a hong kikhawm sanggam u le naute zongin ah nidang ciangin ah hih video a en kha Zomi khempeuh in ah ka nuntakna man neihsak nuam ka hih manin ah Pasian a ding le ka mipih Zomi ta dingin ah ka nungta ding hi ci-in ah i ki-ap dingin ah khatvei hong hanthawn nuam pha ing. A tawpna ah mailamah Zomi ta dingin ah kong deihsak Lai Siangtho mun Jeremiah a lian 29 a neu 11 hi. Hih pen Israel mite haksatna, tua hun laitakin ah a kumpite uh zongin ah, biakna nasemte zongin ah, a mipite zongin ah Pasian tawh kigamla in ah thuman om nawn lo. Haksatna tuamtuam leitung thu mahmah zong an nek tui dawnna kipanin ah a tuah laitak un ah Pasian in ah Jeremiah kamsang mah tungtawnin ah amaute tungah a kamciamna hi. Hih Lai Siangtho mun Jeremiah a lian 29 a neu 11. Note a dinga geelna ka neihte ken ka thei hi. Na siat nading uh hi loin na daupai nading uh geelnate ahi hi. Lametna tawh a kidim na mailam uh tawh kisai geelnate ahi hi. Hih lai munah note a dinga na mailam uhah lametna tawh a kidim geelna ka neihte ken thei ing. Tua geelnate in ah note siat nading, not to harm you, note siat nading hi lo ah, but to prosper you. Note hong daupaisak, hong mazangsak ding, hong lawhcingsak ding geelna ka neihte Topa nei ing ci-in ah Israel mite tungah haksat hun laitakin ah Pasian kamciam piak mah bangin tuni-in ah tu laitakah i dinmun haksatna panin ah ei Zomite tungah Topa in tuni takin hih kamciam hong pia a, note a ding geelna nei ing Zomite aw. Tua geelna in ah na siat nading uh hi lo-in ah na daupai nading uh, na lawhcin nading uh, minam dang khangtote tawh na kiliangko kim nading uh hi ci-in ah tuni takin Topa in eite hong kamciam hi ci-in ah tua kamciamna tawh inn lamah ciah tek ni ci-in ah tua teng tawh hanthotna tomno hong pia hi ning. I vekpi in ah le tuni hong kikhawm thei lo Zomi khempeuh Topa'n a thupha namkim tawh hong buaksuk in ah hong pia ta hen. Amen.